Безнең бурыс галимдарга тиешле эш шарттары булдыру тине Ради Хабиров фән эшмәкәрләрен һөнәри байрамнары белән кутлаганда һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы филология фәннәре докторы, профессор, Өфе фән һәм технологиялар университетының башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты деканы, Башкортстан Республика фәннәр академиясының агза корреспонденты Гөлфирә Абдуллина. Гөлфирә Ифовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Һеҙ ихлас күңелдән һөнәри байрамыгыз белән котлайбыз һәм Бүгін һеҙҙә саҡырыуыбыҙ юҡҡа гына түгел. Әгәр 8 февралдә фән көне билдәләнһә, иртәгә 11 февралдә фәндәге ҡатын-ҡыҙҙар көне билдәләнә. Бына мин был хаҡта белмәй ҙә инем әле. Һеҙ мине тапшырыуға саҡырмаһағыҙ, белмәй ҙә ҡалыр инем. Бына фәндәге ҡатын-ҡыҙҙарҙың көнөн айырып билдәләү ул һис кенә лә юҡҡа түгелдер. Шулай бит. Сөнки беләбеҙ, ҡатын-ҡыҙ ул элек-электән ғаилә усағын һаҡлаусы. Ғаилә усағын һаҡлауҙа, фән усағында һаҡлау ул нисек? Был ике бурысты атҡарыу еңелме? Дөрөҫ, бына был айырым көн булдырыуҙарын мин бик аңлап ҡабул итәм. Сөнки фән өлкәһендә ҡатын-ҡыҙ ғалимәләрҙең үҙенә генә тәғәйен урыны бар. Әлбиттә, элек-электән шундай фекер йәшәп килә. Теге яки был өлкәлә ҡатын-ҡыҙҙар булырға тейеш түгел. Ягъни улар был урында эшләргә тейеш түгел, ниндәйҙер фәнни эҙләнеүҙәр алып барыу уларға ярамай тигәнерәк нәмәләр бар. Бына мәсәлән, яҙылмаған ҡанун тип әйтәйек. Мәсәлән, космос өсөн караптар әҙерләү. Унда ҡатын-ҡыҙҙарҙы индермәйҙәр, ҡатын-ҡыҙ ғалимәләрҙе. Хәрби ҡоралдар әҙерләүгә беҙ үҙебеҙҙән тылып тормайбыҙ. Бында инде ҡатын-ҡыҙға ғына хас нәзәкәтлек, зауыҡ, бәлки аныҡлык, теүәллек талап иткән өлкәләрҙә беҙ йышыраҡ күренәбеҙ. Мәсәлән, гуманитар өлкәлә ҡатын-ҡыҙҙар күберәк осрай, тел ғилемендә, әҙәбиәт ғилемендә, тарих өлкәһендә. Шунан һуң бына мин тағы ла генетика өлкәһен әйтер инем. Химия өлкәһендә хәҙер ҡатын-ҡыҙҙар йыш ҡына үҙҙәренең ғилми асыштарын тәҡдим итәләр. Бына ир-аттар күберәк физика, математика, роботтар эшләү өлкәһендә үҙҙәрен нығыраҡ күрһәтә алалар. Беҙҙең бер дәғүәбеҙҙә юҡ, ҡатын-ҡыҙ һәр хәлдә үҙенең тәғәйен урынын аңлап, фәнгә үҙ өлөшөн индерә тип мин ныҡлы ышаныс менән әйтә алам. Гөлфирә Ифовна, һеҙ үҙегеҙ белеүемсә башланғыс кластар факультетын тамамлағанһығыҙ. Филология өлкәһен, тел һәм әҙәбиәт ғилеме өлкәһен һайлауға кем кәңәш бирҙе? Нисек бына фән юлығыҙ башланды? Мин ҙур ғорурлыҡ менән әйтәм, ошо башланғыс кластар уҡытыусыһы булараҡ, миңә фәнгә инеү хатта еңел булды. Ни өсөн? Сөнки башланғыс кластар уҡытыусыһын беләһегеҙ ҙә инде. Улар хәрефтәрҙе өйрәтеүҙән, һандарҙы өйрәтеүҙән башлап, балаларҙың аңына тәртип менән бөтә нәмәне индерә. Фәндә ул бик кәрәкле ғәмәл. Сөнки һин ошо этаптарҙы еңел генә итеп, аныҡ ҡына итеп үтәп сығаһың икән, һинең фәнни һөҙөмтәләрең дә күҙгә күренеп үҫәсәк. Бына мин шуға ҙур рәхмәтлемен. Башланғыс кластар факультетында уҡып йөрөгәндә, мин башҡорт бүлеген тамамланым әйткәндәй. Унда беҙҙең башҡорт теле уҡытыусыһы, билдәле профессор, филология фәндәре докторы Кәрим Ғайса улы Ишбаев осраны тормош юлымда, һәм ул миңә шунда әйтте: Гөлфирә, һинең фәнгә барымың бар. Һин телде бик нескә тояһың. Һиңә башланғыс кластар уҡытыусы булып түгел, тел ғилеме өлкәһендә эшләргә кәрәк дип. Һәм артабан мына шулай мин уның етәкселегендә аспирантура тамамланым, артабан докторантура, һәм мына әлеге көндә доктор, профессор дәрәжәһендә эшләп йөрөйөм. Һәм быны мин һис тә осраҡлылыҡ дип уйламайым. Сөнки әгәр ҙә үҙе ғалим кеше, үҙе профессор кеше миндә ниндәйҙер фән орлоҡтары күрә алған икән, бәләкәй генә бер студент ҡыҙҙа беренсе курста уҡ ул миңә әйткәйне, шуға мин һис тә икеләнмәйем. Беренсе курста уҡ әйтте. Мин беренсе партала ултыра торғайным, уның күҙенә генә ҡарап. Бына нисек килеп сыҡҡандыр инде ошо башланғыс кластар факультетына уҡырға инеүем. Әлбиттә, балаларҙы яратам, әммә элек-электән мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса олимпиадаларҙа ҡатнаша инем, ниндәйҙер эҙләнеүгә ынтылыш була торғайны. Ул шуны тойомлай алған күрәһең. Һеҙ үҙегеҙ бына бөгөн студенттар менән эшләйһегеҙ. Һеҙ ошо һиҙемләү бармы һеҙҙә? Тояһығыҙмы, күрәһегеҙме студенттарҙы? Ул күренә. Ул шунда уҡ күренә. Әйтәйек, студенттың күҙе янып ултыра икән, ул нимәнелер белергә ынтыла, нимә менәндер хатта риза түгел икән, һин шунда уҡ тойомлайһың. Был баланан ниндәйҙер һөҙөмтә көтөргә мөмкин тип. Сөнки күптәр аспирантураға инергә ынтыла ул. Йүгереп киләләр минең ыңғайға, күбеһенсә гел бишлегә уҡығандар килә инде, минең аспирантурала уҡығым килә тип. Әммә фән менән шөғөлләнеү өсөн бишлегә уҡыу ул мотлаҡ түгел. Ул бөтөнләй мотлаҡ түгел. Әгәр ҙә һинең тырышлығың бар икән, әгәр ҙә һин төндәр буйына ниндәйҙер ғилми мәсьәләне хәл итергә тырышып ултыра алаһың икән, елкәң бар икән,
Мына шунда инде һөҙөмтә буласаҡ. Әмма елкә генә мөһим түгел бит әле, Гөлфирә. Белемдә кәрәк. Белемдә ул гына ла мөһим түгел. Ә бына ошо күҙҙәре янып торгандарга янырга мөмкинлек бирү. Шулай бит. Бына шундай эш шарттары тураһында һөйләшәйек әле, сөнки һуңғы ваҡытта шундай фекер ҙә йөрөй башлағайны, гуманитар фәндәргә ярҙам юҡ дигән. Килешәгеҙ был фекер менән? Бына элек ысынлап та шундай фекер дә бар ине һәм эш хәлдәрҙә шулай тора ине. Сөнки гуманитар өлкәлә эшләгәндәр, улар хатта грантка ниндәйҙер ғариза биргән хәлдә лә бик күтәрмәлә бармайҙар. Мәҫәлән, башҡорт теле буйынса иғтибар итмәйҙәр. Башҡорт теле буйынса эшләгән ғалим үҙенең ғаризаһын, мәҫәлән, Мәскәү кимәлендә ебәрә икән Рәсәйгә. Унда улар өсөн беҙҙең проблемалар юҡ ҡына инде, ваҡ ҡына булып тойола. Ягъни теоретик, фундаменталь дип ҡарамайҙар. Шуның өсөн беҙҙең ғаризалар кире ҡайта ине. Әммә һуңғы осорҙа беҙгә бына үҙәк тарафынан да иғтибар көсәйҙе. Беҙ хатта Рәсәй кимәлендәге Рәсәй ғилми фондының гранттарын яулай башланыҡ. Ул инде миллиондар менән иҫәпләнә. Һәм Аллаға шөкөр дип әйтәйек. Бына беҙ ошо грант иҫәбенә бына быйыл ғына Пермь өлкәһенә барып ҡайттык, Барҙа районына, үҙебеҙҙең милләттәштәрҙең телен, фольклорын өйрәнеү мөмкинлеге булды. Ә инде беҙҙең республикаға килгән ваҡытта бына бында шарттар хәҙер бик ныҡ үҙгәрҙе. Беҙҙең гуманитар өлкә башҡа, әйтәйек, математиктар менән бергә, тәбиғи фәндәр менән бергә һәр ваҡытта ла гранттар алыу мөмкинлегенә эйә булған фән йүнәлештәре иҫәбенә инде. Бына әйтәйек, Башҡортостан башлығы гранты бар. Ул 1 миллион күләмендә бирелде. Бына әле беҙҙең балалар да уның менән, балалар тигәнем студенттар, аспиранттар инде, уның менән файҙалана алдылар. Сит илгә стажировкаға сығалар. 2 аҙнаға үҙҙәре теләгән, үҙҙәре һайлап алалар. Бына күҙ алдына килтерегеҙ әле. Ғәрәбстанға барайым микән, Иран иленә барырға микән, йә булмаһа Ҡытайға сығайым микән тип, аспирант минең эргәгә килә. Бына бит ул ҡайҙа мөмкинлек. Һәм улар ошоно тотошлай, мына командировкаһы түләнә уларға, әсит илгә сыҡҡанда командировканың хаҡы ла матур ғына. Мына улар донъя күрәләр, башҡа йәмғиәттең кешеләре менән үҙҙәрен сағыштыралар. Алдыңғы технологиялар менән танышалар һәм ғөмүмән ошо сит илгә сығыу факты ғына ла уларҙың күңелен йылытып тора. Мин бит сит илгә сығып стажировка үтеп ҡайттым. Был фән кешеһе өсөн бик мөһим, шулай бит. Аралашыу, танышлыҡтар булдырыу. Әлбиттә, үҙ ҡаҙаныңда ғына ҡайнап, ниндәйҙер фәнни асыштарға ирешеү мөмкин түгел. Шуның өсөн беҙ үҙебеҙҙең студенттар өсөн, үҙебеҙҙең аспиранттар өсөн шул тиклем һөйөнәбеҙ. 39 йәшкә тиклемге бына был аспиранттар өсөн, йәш ғалимдар өсөн, фән кандидаттар өсөн әйтеп бирә алмаҫлыҡ шундай рәхмәт тойғыһы уларҙың күңелендә. Әлеге ваҡытта бына һеҙҙең аспиранттар араһында ошондай мөмкинлек менән файҙаланғандар, улар күпме? Бына үткән уҡыу йылында ғына Ғилманова Лилиә беҙҙең Ҡаҙағстанда булып ҡайтты. 2 балабыҙ, 2 аспирантыбыҙ Ҡытайға сығып килде. Һәм студенттарыбыҙ ҙа йыш сыға бит инде. Уны әлбиттә грант иҫәбенә түгел, уны университет иҫәбенә. Унан һуң Питер ҡалаһында, Санкт-Петербургта 2 шулай уҡ көнсығыш телдәре уҡытыусыһы беҙҙең стажировка үтеп ҡайтты. Береһе Мәскәүҙә, 1 уҡыу йылы эсендә генә. Ул ҙур юғары күрһәткес беҙҙең факультет өсөн. Һеҙ фән юлын башлағанда бындай мөмкинлектәр төшөгөҙгә инә инеме әле? Әлбиттә, юҡ ине. Бына мин әле хәтерләйем. Шул ғилми етәксем элек бит инде диссертация яҙыу өсөн Мәскәүгә 1 ҡат барып килергә кәрәк ине. Сөнки диссертация залы шунда ғына, интернет юҡ. Шунда 2 аҙна дауамында мин шөғөлләндем. Иртәнге 6-ла сығып китәм. Метро менән бит инде, метрополитенға шул инәбеҙ, иртәнге 6-ла, һәм киске 10-да ғына мин дөйөм ятаҡҡа ҡайтып төшә инем. Бына исмаһам, мин фән менән шөғөлләндем тип әйтә алам. Мин һыйпап ҡарамаған, бер диссертацияла ҡалмағандыр унда. 2 аҙна дауамында шулай ятырға тура килде, көндөҙгө бүлектә уҡығас инде. Әммә ул мөмкинлек тә барыһына ла бирелмәй ине. Мин көндөҙгө бүлектә уҡығас, миңә ул бушлай булды. Юл хаҡын түләнеләр, йәшәү шарттарын булдырҙылар. Кемдәр көндөҙгө бүлектә уҡымай, уларҙың ундай мөмкинлеге юҡ ине. Шуға хәҙерге аспиранттарға әлбиттә шарттар булдырылған. Уларға тик һөйөнөп эшләргә генә кәрәк. Уларға хатта Мәскәүгә барып килмәһәләр дә була. Әммә мин үҙемнең аспиранттарыма әйтәм, һин фән өлкәһе кешеһе булараҡ, мотлаҡ рәүештә Мәскәүҙең һауаһын һуларға тейешһең. Химки ҡалаһында урынлашҡан диссертацион залдағы саңды йотоп ҡайтырға тейешһең тип өйрәтәм. Фән саңын, эйе. Китаптарҙы күреү мөмкинлегенә эйә булырға тейештәр. Гөлфирә Арифовна, һеҙ фәнни эшмәкәрлек менән бергә етәкселек эшен дә алып бараһығыҙ. Ошо көндәрҙә һеҙ етәкләгән факультетта 1 түгел 2 юбилей
Ул башкорт филология кафедраһы һәм журналистика кафедраһы үзенең юбилейын билдәләй. Факультет билдәләй. Факультет билдәләй дип әйтәйек, шулай бит. Нинди казаныштар менән каршы ала факультет был зур байрамда? Менә бүген без фән хакында һөйләшкәс, мин фәнгә ныграк тукталмаксымын. Чөнки югары мәктәп системаһында фәнһез булмай. Теория һәр вакытта ла гамәли практика менән бергә үрелеп бара. Мин был яһәттән үземне нык бәхетле һанайым. Чөнки студентлар алдына сыгып, ниндәйдер лекция һөйләр алдынан, улар менән әңгәмәләшер алдынан, һинең гыйльми кимәлең булырга тиеш. Һин студентлардан берничә башка өстен булырга тиешсең. Һәм факультетта эшләгән күпселек галимдарыбыз, улар фән кандидаттары, фән докторлары, бына ошоны аңлап, үзләренең фәнни эзләнүләрен, хатта кандидаттык диссертация яклагандан һуң да дәвам итәләр. Бұл зур казаныш, мына шу гранттар яулауыбыз, безнең итәкчелектә аспирантларның фән дөньяһына аяк басуы, ул безнең факультеттың аерылгыһыз бер өлеше. Мына шу 2 юбилейда әйткән вакытта ла башкорт теле һәм әдәбияты кафедраһы элек мына 30-нчы елда барлыкка килгән һәм безнең факультетка 35 ел, мына шу 2 зур юбилейды билдәләгән вакытта без үзебезнең фәнни казаныштарыбызны ла иртәгә элекке хабакташтарыбызга, безнең факультетта белем алган, Башкорт дәүләт университетының башкорт бүлегендә белем алган кешеләргә лә, шәхестәргә лә күрһәтергә мөмкинлек табасакбыз. Безнең фәнни хезмәттәр күргәзмәһе куеласак һәм буның менән безнең горурланырлык урыннарыбыз байтак. Бұл республиканың зыялыларын тәрбияләгән факультет дип әйтергә мөмкин. Буны басын әйткәндә, башка бер факультетта ла юктыр. Ошу тиклем фән әһелләрен әзерләп сыгарган башкорт теле, башкорт әдәбияты, башкорт фольклоры буенча. Хатта мәдәният өсендә без кадрлар әзерләйбез дә һуң. Ишетеп беләһегез, моны бездә кемдер генә укымаган. Дәүләт әһелләре, җәмәгать эшмәкәрләре, хукук өлкәһендә эшләр. Хатта эшкуарлык өлкәһендә лә үзләрен күрһәткәннәр бар. Хатта дин өлкәһендә лә безекеләр эшләй. Бында ла бит ошо фәнгә таянмайынса эшләп булмай. Зур горурлык менән әйтәм, тагы ла бер тапкыр кабатлайм, был факультет, ул ябай гына факультет түгел. Унда фән һәм гомумән укыту эшмәкәрлеге бергә үрелеп бара. Әлбиттә без мәдәниятте лә ситтә калдырмайбыз. Зур рәхмәт һеҙгә гәфәрешеннән әңгәмәгеҙ өсөн. Уңыштар теләйбеҙ һәм байрам менән тагы бер тапкыр ихлас күңелдән котлайбыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студиябызда филология фәндәре докторы, Өфө фән һәм технологиялар университетының башкорт филологияһы, шәрқият һәм журналистика факультеты деканы, Башкортостан Республикаһының фәндәр академияһы агза корреспонденты Гөлфира Абдуллина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.